Am, wanta un ratu. Atenshon, por fabor! Ta ken ta handle ku mi kaha di envelop? Nos kaha di envelop. Nos kaha di envelop. Unda nos a kasa? Ah, awel, nos kaha. Tene ki yongu man. Paso bo bai seke muchu muhé ei atras nan, e ta handle ku bo. Bo tende? Bo ta bisa ta ma manda bo. Klaar, geregeld. Kiko a pasa? Kon kiko a pasa? Ha? Segun E meneer no. Peor el a bin ta na bar sol e keda, bebe tu kop. E laga nada pa yuento. Poi mas mi ta encontrar ku ta? Ate kosi, ate kosi ku mi a bini. Tava casa. Tava casa, ei, mi gomi ha wanda. Fragmento wanda masha na moda. Mi sa mi ta kai na dos dia sali be. I fala bo, plega bo na ni ni pa. Ha? I fala bo. Ata e invitadonan ku bo kay. Enai. Nan ta kana mi ku nan man ku nan pia ni sinku florin nan por trese pa bo den envelop. Pero ta nan ke bin kome bebe tur bo kosnan sin perhuiso nan. De me kòrda bo shon. De me kòrda bo den me kasa mi ku mi primo bo so tin sen. Mi so den su saku bo ke bula. Mi sa bon bon. Mi no mi sa bon bon ku bo gusta nos famia. Mi sa bon bon bo gusta nos famia. Ba kue hombu us'é bo famia so. Bo mira su yunan nomi en kasamentu mes. Pasobra nunka staba kla. Oye, sa woki, manera hombu ta seku, kaba ta kaba ku demonio. Oye, e siga un bon. Ma no hasi nun druk, pasobra mi sa bon bon ku bon gusto no su bon gusto abo. Primo bebé. Misa, ke homber se chakite na yu. No me sika mi. No me sika mi, mi mester bai, mi tanki ta yen kaba.